Mïth abun, wek aca bɛn lor ku wek aca bɛn muɔ̈th. Lesson 7. Wa bï jɔk tawali ke short sentences in Dinka language. Wël wën bär kɔ̈th amääth akek buk jɔk yaköl. Balkï wek ë jɔk, wek aba ket wak kuan wan ë wok mïth abun, akek wak kɔc yiëk moral. Jɔt koro nhial lok school yic, kuany kɔ thɔɔr kua, jɔku luɔida. Luɔi en pïïr, luɔi en kɛɛc baai, luɔi en raan muk. Jɔt koro nhial lok school yic, kuany kɔ thɔɔr kua, jɔku luɔida. Luɔi en pïïr, luɔi en kɛɛc baai, luɔi en raan muk. Jɔt koro nhial lok school yic, kuany kɔ thɔɔr kua, jɔku luɔida. Luɔi en pïïr, luɔi en kɛɛc baai, luɔi en raan muk. Ake wak mïth abun kaka, yïn man bï kek a piŋ, wak wën wïc ba ka ŋic apath, can ba kek a kiit. So, wa bï jɔk lesson 7, short sentences in Dinka language. Wël wën cak yic thoŋ Jiëŋ yic. Wa atɔ̈ baai. Wa atɔ̈ baai. Wa atɔ̈ baai. Wa atɔ̈ baai. My father is at home. My father is at home. If you say wa atɔ̈ baai, mean my father is at home. Wa acɔl Malɛŋdït. Wa acɔl Malɛŋdït. Bï raan thiëëc wuur acɔl ŋa, rin wuur acɔl ŋa, ka jɔl lueel wa acɔl Malɛŋdït. Tënë ɛn wa acɔl Malɛŋdït, na yïn ke rin wuur aja lueel, ba ka jal gät thïn. Wa acɔl ŋɛk, wa acɔl ŋɛk. My father is called Malɛŋdït, Malɛŋdït. Ma awïc bï lɔ geeu, ma awïc bï lɔ geeu, ma awïc bï lɔ geeu. That mean my mother want to go to town. Geeu mean town or market. It depend market or town. Ma awïc bï lɔ geeu. My mother want to go to town. Ma acɔl Adeŋ, ma acɔl Adeŋ. For example, someone ask me, "What is the name of your mother?" Then I reply, "The name of my mother is called Adeŋ." In Dinka language, I will say, "Ma acɔl Adeŋ, ma acɔl Adeŋ." My mother is called Adeŋ. Ɣɔ̈k kadhiëc atɔ̈ luɛɛk, ɣɔ̈k kadhiëc atɔ̈ luɛɛk, ɣɔ̈k kadhiëc atɔ̈ luɛɛk. Ɣɔ̈k mean cows, kadhiëc mean five, atɔ̈ luɛɛk. Five cows are in byre. Five cows are in byre. Five cows are in byre. Ɣɔ̈k kadhiëc atɔ̈ luɛɛk. Thɔrɔl ë ländït bär apɛi. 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 Camel is very tall animal. You see, camel, this is camel. It's very tall animal. Thɔrɔl, camel is called thɔrɔl. Ë ländït bär apɛi. Camel is very tall animal. Mïr ë ländït bär apɛi dït kaam ë läi ëbën. Mïr ë ländït bär apɛi dït kaam ë läi ëbën. Mïr ë ländït bär apɛi dït kaam ë läi ëbën. Giraffe is the tallest animal amongst animals. Giraffe is the tallest among the animals. Mïr ë ländït bär apɛi. Acïn län wën ben ë wor bɛ̈r. Bär ka läŋ de bɛ̈r en thïn. Bär apɛi. Tim kɔ̈k aye wor ŋic min mïr. Ku bär yeth. Panda acɔl Nyamlɛl. Panda acɔl Nyamlɛl. Panda acɔl Nyamlɛl. Sorry, acɔl, ca, ca, ë döŋ wei tɛn, bia a, a, ca, o, la, acɔl Nyamlɛl. My homeland is called Nyamlɛl. My homeland is called Nyamlɛl. Bï raan thiëëc pandun acɔl anök, ka lɛ̈k en panda acɔl Nyamlɛl, or panda acɔl Awil, or panda acɔl Marial Bai, panda acɔl Ariath. Lë ba lueel, të rip pandun thïn. Gen dït pan cɔl Nyamlɛl aye cɔl Marɔl Akon. Gen dït Pan cɔl Nyamlel aye cɔl Marol Akon. The biggest town market of Nyamlel is called Marol Akon. Yan gen dït kën mean market or just like town. The biggest town or market of Nyamlel is called Marol Akon. Marol Akon Market. Marol Akon Market. That is gen dït pan cɔl Nyamlel aye cɔl Marol Akon. Pan dït cɔl Madiŋ Awul, ee pan ë dɔ̈ɔ̈r ku nhiëër. Pan dït cɔl Madiŋ Awul, ee pan ë dɔ̈ɔ̈r ku nhiëër. Pan dït cɔl Madiŋ Awul, ee pan ë dɔ̈ɔ̈r ku nhiëër. Awul is the biggest town of peace and love. Awul is the biggest town of peace and love. That is mean, pan dït cɔl Madiŋ Awul, ee pan ë dɔ̈ɔ̈r ku nhiëër. Awul is the biggest town of peace and love. Ŋö loi tɛ̈n raandït? Ŋö loi tɛ̈n raandït? You are asking question. Ŋö loi tɛ̈n raandït? Ŋö loi tɛ̈n akuma dït? Ŋö loi tɛ̈n raandït? What are you doing here, big man? What are you doing here, big man? What are you doing here, big man? In Thoŋ Jäŋ, you say, ŋö loi tɛ̈n raandït? Ŋö loi tɛ̈n raandït? You see, ŋö loi tɛ̈n? Ŋö loi tɛ̈n raandït? You are asking question. There is question mark there. Ŋö is asking what? Ŋö loi tɛ̈n raandït? What are you doing here, big man? Pan abun pïr yam piööc mïth ë gaat atɔ̈u gen dït Nyamlel. Pan abun pïr yam, pan abun pïr yam piööc mïth ë gaat atɔ̈u gen dït Nyamlel. New Life School for teaching children how to write is in Nyamlel. New Life School for teaching children how to write is in Nyamlel. Pan abun pïr yam piööc mïth ë gaat atɔ̈u gen dït Nyamlel. Pan abun pïr yam mean New Life School. That's how you translate it. New Life School. Yïn nhiaar tiɛŋdiɛ̈, yïn nhiaar tiɛŋdiɛ̈. In Thoŋ Jäŋ, if you want to say that I love you, my wife, I love you, my wife, in Thoŋ Jäŋ or in Dinka language, you say, yïn nhiaar tiɛŋdiɛ̈. Yïn nhiaar tiɛŋdiɛ̈, tiɛŋdiɛ̈, ta, yï, ɛ, ŋa, da, yï, ɛ. Yïn nhiaar tiɛŋdiɛ̈, yïn nhiaar tiɛŋdiɛ̈. I love you, my wife. Ɛn nhiaar Nhialic Madhɔl. Ɛn nhiaar Nhialic Madhɔl. Ɛn nhiaar Nhialic Madhɔl. I love God Almighty. Nhialic apath aköl ëköl. Nhialic apath aköl ëköl. You see, Nhialic apath aköl ëköl. God is good all the time. God is good all the times. God is good all the time. Nhialic apath abak abak. Nhialic apath aköl ëköl. Aa kɔc 50 aa ke ŋic en de të den pɛth ye kek lueel thïn. Nhialic apath abak abak. Nhialic apath aköl ëköl. Ya, en të lueel thïn ŋan. Nyandiɛn ca nhiaar atɔ̈u baai guɔ̈m juɛɛr akot awutiɛk. Nyandiɛn ca nhiaar atɔ̈u baai guɔ̈m juɛɛr akot awutiɛk. This one is translated into the girl I love is in homeland guɔ̈m juɛɛr akot awutiɛk. The girl I love is in homeland guɔ̈m juɛɛr akot awutiɛk. Nyandiɛn ca nhiaar atɔ̈u baai guɔ̈m juɛɛr akot awutiɛk. Atɔ̈u baai guɔ̈m juɛɛr akot awutiɛk. The girl I love is in homeland guɔ̈m juɛɛr akot awutiɛk. Nyïïr acï dhak lat bï dhak dhiau apɛi. You see? Nyïïr, they are very funny. Nyïïr atök thok apɛi. Nyïïr acï dhak lat bï dhak dhiau apɛi. Girls have abused boys so that boys cry. Cry. Nyïïr acï dhak lat bï dhak dhiau apɛi. Nyïïr acï dhak lat bï dhak dhiau apɛi. Girls have abused boys so that the boys cry. Dipiööc Thuɔŋ Jäŋ acɔl William Majë. Wa illa ya Oma William Maje. Teacher of Puangjang or Dinka language is called William Majak. William Majak. You have to know how to write some names in Dinka language, like William. This is how you write it in Dinka language. Dipiöc Thuɔŋjäŋ acɔl William Maje. Dipiöc Thuɔŋjäŋ acɔl William Maje. Teacher of Thuɔŋjäŋ or Dinka language is called William Maje. William Maje anhiaar kuɛn Thuɔŋjäŋ apɛidït. William Maje anhiaar kuɛn Thuɔŋjäŋ apɛidït. William Maje love reading Thuɔŋjäŋ or Dinka language very much. Very much is left out here, but no problem. William Maje anhiaar kuɛn Thuɔŋjäŋ apɛidït. William Maje love reading Thuɔŋjäŋ, Dinka or Dinka language. Bï Nhialic week dɔɔc ëbën kacë. Bï Nhialic week dɔɔc ëbën kacë. May God bless you all, my people. May God bless you all, my people. May God bless you all, my people. Raan wël ke bɛ̈ɛ̈i ë raan cɔl William Maje. William Maje, raan piööc Thuɔŋjäŋ. Kënë yen thök wël kuan thök cï yiic, kɔ̈k abuk bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i dhaman bï bɛ̈n. Kë luɔi ke jal ke lui subscribe, ku jal ke ɣok ye follow Facebook yic. Can na leŋ video wën ye ku yek upload, ka yak ke yök thïn, ku lu daima. Can bäk thoŋ Muɔnyjäŋ, bäk piɔ̈ɔ̈c amääth, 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 ya bï wek e ŋic. Wël ya gɔt tɛ̈n acie wël läŋ athör wën ɛn ke gɔt thïn. A wël ya jal gɔt anhom. So, a wël awën ya jal gɔt anhom thoŋ Jäŋ, ku jal ke bɛ̈n waar yiic thoŋ English. Aya jal bɛ̈n waar yiic thoŋ English yenhom. Ɛn wɛ̈t akï guɔ yök athör, athör wën bɛ̈n, lesson dïït wën ba ya gɔt thïn, aliu. Ku kënë, na la page da Facebook yic, le yen ya laŋ kɔc wën wïc thoŋ Muɔnyjäŋ bï ŋic apath. Ku YouTube yic, ke wa bï jal wïc athör wën, bï wo kek jal a piɔ̈ɔ̈c thïn. Yen apath buk thuɔŋda buk ŋic, thuɔŋda Dinka language acan buk ŋic. Yen akär kënë, ku wek aca leec, ku bye. See you next time.